Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksoa ia angni gitalgipa video-ona. Anga da·al na·songna ia Rongchong picnic spot-ko mesokatenga. Ia Rongchong picnic spot-ara bagi ia A·si area-o ga·akenga. Ia biapan rotobea, an·senga. Chinga batanggimin somoio Sunday school teacher-rangko ia biapo picnic cha·na gita rimangpilaha. Saoba nikjagenchim ong·ode na·songba ia biapon re·ange nina gita man·gen, rotobea biaprangde. Indake bi·sarang mi cha·na skang namen an·sengtokenga biapo. Rotoa, bi·sa chonchongiparang re·anggenchim ong·ode maming kenchakani gri namen rotobea, re·rame rona nambea. An·sengrara dakaiani gimin namen nambea rorame ronarangba. Ma, mi songtokenga, mi songgiparangan kusi ong·tingtingen songtokplenga chokgipade. An·senga rotobea, biaprang picnic cha·nade namen nambebea. Saoba na·simangba picnic ia biapo cha·na sikgenchim ong·ode, re·baemina cha·e nibo, biaprang an·sengaba an·sengja. Biaprang an·tangde an·seng nikaia, maina biaprang rotoa dokana dal·ang. Unigimin picnic cha·narangde biap namani gimin an·seng nikaiangade an·tangde.